Relasiona ho Loron Internasionál Direitus Umanus ne'ebé monu iha loron 10 fulan Dezembru kada tinan, ho nune'e ba tinan ida-ne'e, Ministru Justisa Sérgio Hornai hamutuk ho komunidade sira iha Postu Administrativu Maubara, Munisípiu Likisá, selebra Loron Internasionál refere ba dala 76 ho tema Ita-nia Direitu, Ita-nia Futuru Agora. Ministru Justisa Sérgio Hornai hatete, objetivu husi selebrasaun ne'e atu relembra nafatin erói sira-nia luta ba ukun rasik an. Ha'u hakarak lori governu nia naran, liuliu ita-nia Primeiru-Ministru, nonu governu konstitusionál nia naran, ho órgaun soberania Estadu nia naran tomak, hanesan Ministru Justisa, hato'o parabéns ba ita hotu. Ba iha alin joven sira, aproveita oportunidade para haklaken Deklarasaun Direitus Umanus. Haklaken direitu, haklaken devér, sai hanesan na'in ba iha rai ida-ne'e, tanba ema barak rihun ba rihun. Ohin ha'u temi de'it komandante Maobrani. Ema Likisá oan sira hatene, família boot Likisá oan sira hatene. Komandante boot ida ne'ebé orienta funu iha momentu ne'ebá. Entaun, atu hatete saida, sira-ne'e mate, ohin ita bele sai Estadu ida independente. Sira-ne'e mate, ita bele iha direitu no liberdade. Mas ita iha responsabilidade, devér ida ba ita, para atu simu responsabilidade Repúblika ida-ne'e, para atu kontribui ba iha trankuilidade, pás, harmonia, respeitu mútua entre ema ida ba ema ida. Administradór Postu Administrativu Maubara, Alcino Freitas Lopes da Cruz hatete, Loron Internasionál Direitus Umanus nu'udar loron importante ida ba ema hotu, hodi valoriza no dignifika ema hotu nia direitu. Ya, objetivu prinsipál ba komemorasaun Loron Direitus Umanus ba tinan 76, ne'ebé monu iha dia 10 de dezembro, tinan 2024. Primeiru, ita hakarak halibur kamada sosiál ne'ebé mak eziste Maubara atu komemora loron boot ida-ne'e, katak komemora ba ida-idak nia an rasik kona-ba direitus umanus. Segundu, ita atu loke espasu ba foin-sa'e sira para hatene loron boot direitus umanus ne'ebé mak monu iha dia 10 de dezembru ne'e, hodi valoriza, dignifika ema hotu-hotu iha mundu kona-ba ida-idak nia direitu. Hafoin serimónia ne'e, Ministru Justisa hamutuk ho Administradór Postu Administrativu Maubara fahe mós prémiu no medalla ba estudante sira ne'ebé sai manán-na'in ba sertame kompetisaun diskursu públiku, dada tali, halai karón, ne'ebé realiza iha Salaun Parokiál São José, Maubara Vila. Partisipa iha serimónia ne'e mai husi Komandante Eskuadra Postu Administrativu Maubara, autoridade lokál, Diretór PCIC, veteranus husi postu administrativu no konvidadu sira seluk.